Yakinkah engkau bahwa selama melayani di sini, baik dalam suka maupun dalam duka, saudara telah memperoleh kekuatan yang melimpah-limpah dari Allah? Apakah engkau yakin? Ya, saya yakin. Tuhan Kepala Gereja, yang olehnya semua turunan di dalam sorga dan di atas bumi menerima namanya, kiranya tetap menguatkan oleh Roh-Nya, sehingga Kristus diam di dalam hatimu, dan engkau semakin berakar serta berdasar dalam kasih. Karena engkau telah melayani jemaat ini dengan masa tugas yang sesuai dengan ketentuan tata gereja Toraja, dan masa tugas itu perlu diakhiri, maka pada hari ini, Sabtu, tanggal 29 bulan Oktober tahun 2022, atas nama Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja, saya menguraikan saudara dari tugas pelayanan pendeta di jemaat di sini. Tuhan yang telah memulai pekerjaan yang baik di antara kita, Dia pulalah yang akan meneruskannya sampai pada akhirnya, pada hari Kristus Yesus. Berangkatlah dengan damai dan sukacita. Doa dan dukungan jemaat ini mengikuti engkau dalam pelayanan di tempat yang baru itu. Tak ada yang kubanggakan selain dirimu. Tak ada yang kuinginkan, hanyalah Engkau. Tak Salama' sitammu mali'. Siman-simanta perupa, salama' sipulung lan te kombongan sallo' inde jemaat Bunturannu Klasis Sa'dan. Jemaat Sangkaropi Klasis Sa'dan. Dolo jomai la bendanna' lan panata inde sitetena la umpaupu'i passanan tengkona Ibu Pendeta Kristiani Isermanan, S.Th., la mekatabe'pa rokko suleng kararana, to sitoe pebosena tondok, to siingko tokon tang damma'na te pangaleon tu tonto balla' pala' te tondok, karena salipapan te daenan iamotu to ma'parenta. La messimanna' rokko suleng kararana, to tang mekataka' tang mekabo'yo'. Ullapa-lapai mintu' kombongan sallo' lan lili'na Gereja Toraja Wilayah 2 Rantepao, pengurus wilayah. La mekatabe'na' rokko suleng kararana, to tang mekataka' tang mekabo'yo'. Tontong unnambo' batan-batan aluk mellao langi', tang mekataka' ummille belok bisara solo' di Batara, pengurus klasis lo' mai Klasis Rantebua, pengurus klasis do mai jemaat Buntao', la'binnapi pengurus klasis inde Klasis Sa'dan, keluarga lo' mai Sillanan, lo' mai Sangalla', makalima'na lako mintu' to tama tuka' to tama solo' tu rampo la pada-pada ma'kurre sumanga' la rumande pole paraya, la umpaupu'i inde passanan tengko tu mangka napassan selama 6 taunna inde jemaat Sangkaropi. Hoe! Kurre sumanga' langan Puang to komanan do masuanggana to palullungan. Tu umbengki' inde allo maeloyo, inde kulla' mapia dadi. La dinai umpaupu'i, unnupui passanan tengkona Ibu Pendeta Kristiani Isermanan Sarjana Teologia. Tu belanna nalambi'mo attunna la unnupui passananna inde te kombongan sallo' inde jemaat Sangkaropi. La nalambi' la tiberu susuk, la tibe'do katonan langan Klasis Buntao'. La tumimbu malambe' tama kombongan jemaat Kadinge, jemaat Tonglo lan Klasis Buntao'. Kumua la tontongki' mangando massola nasang, la tontongki' mangan passambayanganni denno upa', anna tontong bantang napasitoyanganni Puang To Tumampata jomai mintu' saki sia ma'rupa-rupa sakkalangan, umpatikembongi sukaran alukna Puang To Tumampata denno upa'. Anna sabuda-budanna tu mintu' to ma'patongan lako Puang Matua lan lili'na Gereja Toraja. Kukua, bai tang maupu' sia kondi', apa takatonganni kumua Puang To Tumampata la rondongki' sia la umpamaupu'i lan lu mintu' allo katuoanta, la'binnapi te passanan tengko la napassan mintu' to umpatikembong aluk masero pindan, sangka'mo basewana iamo sukaran alukna Puang Matua. Kurre sumanga'. Shalom. Selamat pagi. Selamat datang dan selamat berjumpa dalam ibadah penguraian Ibu Pendeta Kristiani Isermanan, S.Th. di Jemaat Sangkaropi. Yang terhormat BPSW Gereja Toraja, yang terhormat BPK Klasis Sa'dan, Yang kami hormati Pemerintah Kabupaten Toraja Utara dalam lingkup Kecamatan Sa'dan, para kepala lembang yang juga hadir pada saat ini, yang kami hormati pihak keamanan Polsek Sa'dan, yang kami hormati pula tokoh-tokoh masyarakat, yang kami hormati Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, Pastor yang hadir pada saat ini. Yang kami kasihi Bapak Ibu yang hadir pada saat ini. Adapun rangkaian acara yang akan kita lalui bersama dalam penguraian Ibu Pendeta Kristiani Isermanan, S.Th. di Jemaat Sangkaropi, Sabtu, 29 Oktober 2022, yaitu pertama, pembukaan yang sedang berlangsung. Yang kedua, ibadah. Yang ketiga, laporan ketua panitia. Yang keempat, pesan dan kesan. Pesan dan kesan yang pertama dari Ibu Pendeta Kristiani Isermanan, S.Th. Pesan dan kesan yang kedua dari Majelis Jemaat Sangkaropi. Acara yang kelima, sambutan. Sambutan yang pertama dari Pemerintah Lembang Sangkaropi. Sambutan yang kedua dari BPSW Gereja Toraja. Sambutan yang ketiga dari BPK Klasis Sa'dan. Acara yang keenam, penyerahan cenderamata. Acara yang ketujuh, jamuan kasih. Acara yang kedelapan, pemberian salam dan foto bersama. Acara yang kesembilan, penutup. Kita akan melangkah pada acara yang kedua, yaitu ibadah penguraian Ibu Pendeta Kristiani Isermanan, S.Th., dan kepada majelis gereja yang mengangkat pelayanan, disilakan dengan kasih. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, mari kita berdiri. PKJ nomor 13, kita masuk ke rumah-Nya, berkumpul menyembah kepada-Nya. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, seperti telah diumumkan kepada jemaat minggu yang lalu, bahwa telah tiba waktunya Pendeta Kristiani Isermanan, S.Th. akan mengakhiri masa tugas pelayanannya di Jemaat Sangkaropi, Klasis Sa'dan. Karena itu, penguraian akan dilakukan dalam ibadah ini. Saudara-saudara sidang jemaat, dalam keyakinan iman kita kepada Kristus, kita percaya bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam dari semua orang kudus kepada kamu. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus kiranya menuntun dalam ibadah ini. Dan menuntunmu juga. Silakan duduk. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, Allah Bapa kita yang di sorga telah berkenan memakai manusia sebagai pelayannya. Tuhan kita Yesus Kristus sendiri telah berfirman, "Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah Kuperintahkan kepadamu." Demikianlah juga ketika Ia hendak naik ke sorga, Ia mengatakan, "Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksi-Ku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria, dan sampai ke ujung bumi." Dialah yang telah mengutus hamba-Nya, Pendeta Kristiani Isermanan, Sarjana Teologia, untuk melayani selama kurang lebih 6 tahun lamanya di jemaat di sini. Dan Dia pula yang mengutusnya ke tempat pelayanan yang baru. Karena itu, marilah kita mengikuti firman Tuhan itu, serta merelakan dan melepaskan dalam nama Tuhan Pendeta Kristiani Isermanan, Sarjana Teologia, untuk melayani di tempat pelayanan yang telah ditunjukkan oleh Tuhan sendiri. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita akan membaca Mazmur secara berbalasan dari Mazmur pasal 84 ayat 1 sampai ayatnya yang ke-8. Mazmur pasal 84 ayat 1 sampai ayatnya yang ke-8. Lembaga Alkitab memberikan judul Rindu kepada Kediaman Allah. Firman Tuhan, "Betapa disenangi tempat kediaman-Mu. Jiwaku hancur karena merindukan. Tuhan. Hatiku dan dagingku bersorak-sorai. Allah yang hidup. Bahkan burung pipit telah mendapat sebuah rumah. Dan burung layang-layang sebuah sarang, tempat menaruh anak-anaknya. Pada mezbah-mezbah-Mu, ya Tuhan semesta alam. Ya Rajaku dan Allahku. Berbahagialah orang-orang yang diam di rumah-Mu. Yang terus-menerus memuji-muji Engkau. Berbahagialah manusia yang kekuatannya di dalam Engkau. Yang berhasrat mengadakan ziarah. Apabila melintasi lembah Baka, mereka membuatnya menjadi tempat yang bermata air. Bahkan hujan pada awal musim menyelubunginya dengan berkat. Mereka berjalan makin lama makin kuat. Hendak menghadap Allah di Sion. Amin. Kita merespon Mazmur berbalasan dari Mazmur 84 ayat pertama, "Alangkah indah bagiku ya Tuhan kediaman-Mu." Jemaat Tuhan, mari kita sejenak berdiri sebagai tanda syukur kita, tanda sukacita kita. Tuhan memberikan kita sebuah petunjuk hidup, bagaimana kita saling mengasihi. Seperti Bapa telah mengasihi Aku, demikianlah juga Aku telah mengasihi kamu. Tinggallah di dalam kasih-Ku itu. Jikalau kamu menuruti perintah-Ku, kamu akan tinggal di dalam kasih-Ku, seperti Aku menuruti perintah Bapa-Ku dan tinggal di dalam kasih-Nya. Semuanya itu Kukatakan kepadamu, supaya sukacita-Ku ada di dalam kamu, dan sukacitamu menjadi penuh. Inilah perintah-Ku, yaitu supaya kamu saling mengasihi seperti Aku telah mengasihi kamu. Amin. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Kasih pasti lemah lembut. Kasih pasti lemah lembut. Kasih pasti memaafkan. Kasih pasti murah hati. Kasih-Mu, kasih-Mu Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Silakan duduk. La urrangiki kadanNa Puang, La tanii nenne' pantan untiro sule te mai kalingkanna katuoanta, digente' anak pa'kaboro'na Puang lan Puang Yesu. Kumua umbara dikua soyananni tu katorroanta mendadi anak pa'kaboro'. Umbara la dikua umpa'petiroanni kumua inang anak pa'kaboro'naki' Puang lan Puang Yesu. Ta mane urrangi, maikomi ta palaku kamatotoran lan kapassambayangan. Ta massambayang. Tutunkanni dio olo mala'bi'mi Puang, la kipopendadi tanda sa'binna kumua, kipoparannu kiposende, kipomaupa' kiporongko' inde katuoan mikamaseangkanni. Belanna iate katuoan mikamaseangkanni, o Puang, buda upa'na sia buda rongko'na, buda kameloan makamban te mai mintu' maindanna angga'na, o Puang. Iamoto kikamali', iamoto kipa'buda-budai, kitannunanni kameloan sia pa'inaan kalua'. Susimo karampoangki lan te attu totemo, o Puang. Belanna malesso ullendui kapatonganangki kumua, inde karampoanna pesumbung pudukmi Pendeta Kristiani Isermanan, tu mendadi to mangkambi' lan te tangnga-tangngana kombonganmi inde Sangkaropi, lan lili'na Klasis Sa'dan. Kiangga' lan pa'kaboro'mi Puang. Buda upa'na sia buda rongko'na lako te mintu' kombonganmi. Belanna situru' kapatonganangki kiissanan kumua, iate pesumbung pudukmi, iamo kapayananna kama'dionanmi ren, untundui sia ussisolanni umpanundui te mintu' kombonganmi Puang. Totemo la dikokai lan mai tangnga-tangngana kombongan lan mai pa'kamayan pandita. Umbara la kikua umpauleleananni, umbara la kikua urrapasanni ulelean. Inde pesumbung pudukmi mengkarang lan pa'kamayan pandita, lan te tangnga-tangngana kombonganmi. Anna matoto' kapatonganangki untiroi te kara-kara iate kumua, inang melo dio pentiromi, situru' parentami, sia la napomala'bi' sanganmi. La kitiro sule tu mintu'na to Puang ullendui kadanmi. Pama'tanni tu tangnga'ki, pama'tanni tu pa'inaangki Puang natu'tun lako kadanmi. Mipake inde taummi Puang lan mintu' katangpalambiranna, umpa'peissananni apara tu mikamorai natandai te mai taummi tu diona kadanmi. Ma'kada-kadamokomi Puang, belanna sakka'mokanni sola nasang la urrangi. Lan sanganna Puang Yesu kimassambayang mati' olo mala'bi'mi. Amin. La kubasangki kadanna Puang Matua, lan mai Yohanes pasala' 8, angka ma'pen-37 sae lako angka ma'pen-47. Yohanes pasala' 8, angka ma'pen-37 sae lako angka ma'pen-47. La kubasa lan basa Toraya, situru' bahasa Sura' Madatu. Nakua tu kadanna Puang Matua indete, Kuissan kumua taruknakomi Abraham, Apa undaka'komi lalan la umpateina. Belanna tae'ra nala'ka' lan penaammi tu kadangku. Aku te umpokadana' apa mangka kutiro dio Ambe'ku. Sia kamu umpogau' apa mangka mirangi dio mai ambe'mi. Nakuami mebali tinde tau lako, Abraham kami tu ambe'ki. Nakuami Yesu ungkuanni, Iake anaknakomi Abraham, pogau' dukami tu napogau'na Abraham. Apa totemo undaka'komi lalan la umpateina te to umpokadangkomi tonganna, tu kuranginna dio mai Puang Matua. Iate iannate tae' ia napogau'i Abraham. Kamu te umpogau'komi penggauranna ambe'mi. Nakuami tinde tau lako, Tae'ra nadiona gau' sala angki dadi misa'ri tu ambe'ki, iamotu Puang Matua. Nakuami Yesu ungkuanni, Iake Puang Matua ambe'mi, manassa mikamalina'. Belanna lu diona mai Puang Matua angku sae inde te. Belanna tae' angku mainaanna kalena sae, sangadinna ia ussuana'. Ma'apari natae' miissanni tu laoanna kadangku? Tu belanna tae' miissanni umperangii te kadangku. Kamu te bu'tu diokomi mai ambe'mi deata bulituk. Sia mintu' tu kamoraianna ambe'mi mipeolai. Iamo pa'pongko tolino tempon dio mai mulanna, tang unnola salunna. Belanna tae' kamanapparan dio kalena. Iake ma'kada mo'rangi napasiolanan tu kedo umpokadai, belanna iamo mo'rang sia ambe' kamo'rangan. Apa aku te belanna umpokadana' tonganna, anna tae' mipatonganna'. Mindarakomi ma'din ungkanassaina' diona kasalan? Iake umpokadana' tonganna, ma'apai natae' mipatonganna'? Minda-minda tu lu dio mai Puang Matua, ia dukamo umperangi kadanna Puang Matua. Iamoto natae' mima'perangi, belanna tae' milu dio mai Puang Matua. Rampo inde to tu kadanna Puang Matua, tu tarangi sola nasang, kira-kira apara tu nakamorai Puang Matua la ditandai diona te kadanna, diona te parentana te? Kira-kira umbara la dikua umpapayanni te kadanna Puang Matua te, na maleso kumua inang Puang Matua tu ambe'ta. Inang lu dioki mai Puang Matua. Salama' sitammu, salama' lan kamamaliran, sia salama' lan pa'kaboro'na Puang. Nenne' dirangi, mbai nenne' duka dipokada, dikua sundun rongko'na, tibaen pa'todinganna tu to urrangi kadanna Puang. Maupa' ia tu to urrangi kadanna Puang Matua, ke napalan arai sia tontong napapayan lan katuoanna. Pa Umbai na dipokada-kada bangri te kada iate kapang. Kira-kira ianta sule dako' na den tau jio lalan disitammuan, ba'tu to jioraka banua tu tang ma'dioren lan te attu totemo, ungkutanaiki', kumua umbannara tu kamauparanmi tu to urrangi kadanNa Puang? Apa la takua umpebali? Umbannara tu kamauparanta tu to urrangi kadanNa Puang? Apara kamauparanta tu to urrangi kadanNa Puang Matua? Apa la ikua umbali ke nakutanaiki'? Patiroangkan kade'e. Patiroangkan kade'na tu kamauparanmi tu to urrangi kadanNa Puang. Napa la takua umpebali? Ianna tae' pebalimmi, ianna tae' apa la mipake umbali to pekutananna, o den parumbasanna to matua pirambongi kumua, ianna tae'pa natama tanga' te mai apa, tako to tae' bangpa ditiro lako. Biasa napoparumbasan to matua nakua mindan tiro pasa' jio tu pandang. Tae' siaraka na la nakuan dukaki' tau te ke dipokadai kumua maupa' tu to urrangi kadanNa Puang? Tae' siaraka na la lambi' dukai uleleanna kumua mindara tiro pasa' jio pandang? Matummai belanna ko na tae' na dibisa dipapayan. Nenne'-nenne' kupoulelean te ulelean iate sapa takua to nena memang buda bangmo tu apa, mukkun bangmo kita umpokadai. Mukkun kita umpa'pangadaranni. Pakita kalena tu tang unnissananni. Buda bangmo te mai apa dipa'pangadaran, dipa'pesuan, pakita kalena tang untandai. Ya. Umbai na den siamokomi urrangi, pala kukutanaikomi. Matumbari takumande? Tangdea. Jadi kenna la tae' tatangdea, tae'ra taparallu la kumande. Kira-kira susi to? Jadi kenna tae' tala tangdea, tae'ra taparallu la kumande. Ya. Jadi na tae' ona pora le kande ke tae'. Yo. Pamatummari takumande? Ya, dikua takasalle, dikua talobo', dikua tatuo. Tamatoto'. Oh. Nah, malesomo tole. Payammi bagi kande mindanna buda diben. Bitti'na raka matuanna raka? Ah, dami napakena. Denraka nabela ditawai tu pia duku jio to pesta? Na mindanna tu la lobo'? Oh, na iyo tu matuanna mo ditai duku. Ditandai bangmo kumua nakanna bangmo darah tinggi, kolesterol, na sai apa dibudan, ibenni buda. Ditana duka mo kapia to, bagianna papa sia mama. Inilah. Buda bangmo te. Kita tidak mengerti bahwa ternyata makan itu untuk pertumbuhan, untuk bertumbuh. Jadi sitongan-tonganna ko, iya tu bitti'na leben buda. Sapa iyapa ia la lobo', iyapa ia la kasalle, dan lain sebagainya. Ya buda-buda pa toppa ko, iyamo to tu misa' buktinna kumua, buda-buda bangmo te mai apa kita umpa'pangadaranni, kita umpa'pesuanni, pa ternyata kita sendiri tidak mengerti. Pada bangsiamo te to tu urrangi kadanna Puang. Dikua maupa', naumba nanii kamauparanna. Dikua rongko, naumba nanii tu karongkosanna. Belanna tang maleso, belanna tang payan natiro tau, iamoto nabutu tu ulelean napasumalong tau. Mudah-mudahan tae' sende Sangkaropi. Nakua umpokadai, apara de losongmi tu birisanna bang lo ma'gereja na ia tu tae'na. Upokadanni to da, apara de kalosonganmi tu birisanna bang lo ma'gereja, birisanna bang lo ma'kumpulan, birisanna bang lo ungkasitammuan, apara kalosongan. Ya, siapa kalosongan tau lo sipulung? Pertama mo tau. Iyo. Sipulung. Mala denpa to tu narang-aranganni langngan nakua, mbai nalosong-losongkan kami tu tae' nakilo ma'gereja nai tu kamu. Oh, losong-losong pa ia de. Ya. Umbanna nanii losongna de. Kukua umbara nanii kalosonganmi. Nakua na tae' sia kami tau kisigagang bang, kukua passigagang bang raka itu male ne birisanna lo ma'gereja. Ade' ka passigagang bang komi raka kita. Tae' duka siara de to da. Ya. Tae' duka siara ia de tau nasisalang bang. Kukua nasisala bang raka itu tu birisanna lo ma'gereja. Ya. Tapi ternyata setelah ditelusuri, iapa le tu nasanga lan nakua, seolah-olah nakua ia kumua, iate mai tang birisanna lo ma'gereja, tang birisanna lo ma'kumpulan, ianna umpogau' kasalan wajar saja. Wajar saja. Pa ianna kita, oh, tae' mo nawajar to. Matumbai na tae' nawajar karena ditandaimo kita kumua kadake to. Tang naporai Puang to. Tang situru' parentana Puang Matua to. Ditandaimo kita. Dan iamo kamauparanta tu urrangi kadanna Puang to. Di situlah letak kebahagiaan kita yang mendengarkan firman. Ditandai tu apa tu nakamorai Puang, ditandai tu apa tu parentana Puang Matua, ditandai tu apa tang naporai Puang. Pa, iamoto nakoi kumua napada bangsiaki. Belanna apa? Mitandai pa mipogau' bangsia. Mitandai kumua kadake pa mipogau' duka bangsia. Mitandai kumua sala pa mipogau' duka bangsia. Mitandai kumua tae' naporai Puang Matua pa mipogau' bangsia. Jadi iamoto nakomi, napara sisalanta. Iakenna ia tongan tu tuomi, situru' tongan parentana Puang Matua, oi na maupa' komi to, rongko' komi to. Iamo dipauleleanan lan te pa'basanta to. Ussanga kalena tarukna Abraham, ussanga kalena kumua anakna Abraham, apa iatu tuona tae' bang nasituru' penggauranna ambe'na. Apa iatu katorroanna tang umpa'pekitananni kumua anakna Abraham. Mungkin iamote pa'basanta umpauleleananni tu ianna. Na umba-umbara susi tu katuoan. Umbara nakua Puang Yesu untiroi kumua iate to Yahudi te ussanga bangri kalena anakna Abraham, pa tang susi penggauranna Abraham tu penggauranna. Umba nanii mempayan? Buda-buda uleleanan napaulelean Puang Yesu sola te to Yahudi. Kumua, Ianna bati'naki', ko tantu maleso tu penggauran, tu kapaissanan, tu kauntandaian salunna mintu' apa. Mbaina susi-susi bangsiamo to tu kita Gereja Toraja. Buda bangraki' tu sanga kaleta Gereja Toraja. Pa tae' na ditandai tu Gereja Toraja. Buda bangki' ussanga kaleta Sarani. Pa tae' tatandai apara tu Sarani. Buda bangki' ussanga kaleta warga jemaat. Pa tae' na maleso apara tu disanga warga jemaat. Itulah. Denna den tau ungkutanaina' nakua, "Gereja Toraja itu apa?" Kukua, "Maksudnya?" Nakua, "Katolik raka, Protestan raka, Karismatik raka?" Masasai kutangnga-tangnga, kukua, "Tongan te pekutananna te. Coba mitiroi tu gereja senga'. Maki' lako Pao Kendari, den Gepsult Rajo, buda. Gereja Protestan Sulawesi Tenggara. Maki' lako Palu, den GKST, Gereja Kristen Sulawesi Tengah. Maki' lako Papua, den GKI Papua, Gereja Kristen Injili di Tanah Papua. Maki' lako Jawa, buda GPIB, Gereja Protestan Indonesia Bagian Barat, ada GKI, Gereja Kristen di Indonesia. Jadi, iya tu gereja minimal ada Kristennya, ada Protestannya, ada Injilinya. Na ianna Gereja Toraja, apanna den? Gerejanna manna. Tannia manna. Tae', iamoto napekutanan nini'na nakua, Katolik raka, Protestan raka, Karismatik raka, karena tidak ada identitas yang jelas. Tapi kenapa kita menggunakan itu? Kenapa kita pakai? Kenapa tae' na diben Gereja Protestan Toraja atau Gereja Kristen Toraja? Ada maksud di balik dari itu. Kira-kira matumbai kita mo disanga Kristiani, Isa? Tadi kutanai raka to matua matumba ri. Ya, na disangai. Yo. Nah, iamo te arti makna di balik dari nama. Iamoto, ya, popa'biasananni pa'bengan sanga lako anakmi ba'tu ampomi tu malesona battuananna. Danggi na assala munculmi dio sinetron, ia bangsiamo dipa'pesanganni to. Tang maleso. Nah, menurut keputusan kita, kita sepakat bahwa dengan memberi nama Gereja Toraja, ada dua maksud yang mau dicapai. Yang pertama, kita mau mengatakan bahwa Gereja Toraja ini lahir atau bermula di Toraja ini. Yang kedua, bahwa Gereja Toraja ini selain menjalankan misi gereja pada umumnya, Gereja Toraja juga akan menjalankan misi katorayan. Nah, apa tu misinna katorayanta? Adalah karapasan, kedamaian. Nah, bagaimana Gereja Toraja menjalankan misi katorayan? Maka keputusan kita bahwa Gereja Toraja akan menjadi peran pandu budaya. Kenapa? Karena Gereja Toraja sadar bahwa orang Toraja itu sudah tidak bisa dipisahkan dengan adatnya, sudah tidak bisa dipisahkan dengan budayanya, sudah tidak bisa dipisahkan dengan tradisinya. Karena itulah. Tapi bagaimana warga Gereja Toraja tetap beriman kepada Kristus, dia berbudaya, tapi berbudaya dengan benar. Berbudaya sesuai dengan imannya, beradat sesuai dengan imannya. Dan karena itu, gereja akan memandu warganya untuk berbudaya supaya tetap berbudaya sesuai dengan imannya. Itulah. Nah, Gereja Toraja. Iamoto kukua budaki, mbai tu budaki tu warga Gereja Toraja, tapi kita sendiri tidak mengerti itu Gereja Toraja. Gereja Toraja dalam sistem bagaimana menjalankan pelayanannya disebut menggunakan sistem presbiterial sinodal. Apara tu disanga presbiterial sinodal? Presbiterial sinodal dalam paham kita itu berangkat dari dua kata, yaitu presbiteroi dan sinodos. Presbiteroi itu adalah para tua-tua berjalan bersama. Para tua-tua, minda tu disanga para tua-tua adalah majelis gereja. Iamo bingung kita, denmo majelis gereja, na denpa tu tua-tua jemaat. Jadi umbannamo tu la tongan, umbannamo tu la disangai presbiteroi. Nah, iatu disanga presbiteroi, para tua-tua berjalan bersama. Nah, yang kita maksudkan para tua-tua itu adalah majelis gereja. Para tua-tua bukan karena umur, tapi para tua-tua karena keteladanan, baik dalam sikap, perbuatan, tutur kata, bahkan dalam keteladanan iman. Itulah yang dimaksud para tua-tua. La diposangka, la menne-nenne la dikutanai sangka, mukkun dipa'paelei te mai penanda bisara. Sinodos, berjalan bersama. Para penatua, para majelis gereja berjalan bersama. Umba susi tu dikua para penatua berjalan bersama? Berjalan bersama yaitu melalui sidang majelis gereja. Di jemaat, mereka membuat komando, mereka membuat keputusan kesepakatan dalam sidang majelis gereja. Di klasis, kita juga membuat rambu-rambu berjalan bersama dengan sidang majelis gereja di tingkat klasis. Dan di tingkat sinode, para majelis gereja bersidang melalui tingkat sinode. Jadi mintu' iatu apa sidangna nasang majelis gereja. Anna manna iatu jong jemaat tu disanga sidang majelis gereja. Tapi sidang sinode am itu adalah sidang majelis gereja di tingkat sinode. Nah, bagaimana majelis gereja di tingkat jemaat bisa berjalan bersama? Maka yang kita gunakan sebagai pedomannya adalah keputusan sidang majelis di tingkat sinode. Itulah. Ya, iamoto tu rambu majelis gereja pemimpin barisannya. Karena itu, dalam melaksanakan keputusan itu dikumpokadai. Keputusan sidang majelis gereja yang lebih luas lingkupnya tidak boleh bertentangan dengan keputusan majelis di tingkat yang lebih kecil ruang lingkupnya. Iamoto, na ianna mangka sidang sinode am, harus ki ma'sidang klasis, harus ki ma'sidang jong lu jemaat untuk menentukan apa yang akan kita kerjakan. Nah, itulah. Iamoto buda tau untiroi tu Gereja Toraja nasanga saroan, nasanga kelompok duku'. Tidak seperti itu. Biasa kupokada kukua denraka izin operasional tu jemaat. Sekolah kalau tidak ada izin operasionalnya tidak mungkin beroperasi. Iya kita tu diampui jong jemaat izin mendirikan bangunan ri IMB, EDC. Izin operasionalnya itu di mana? Hanya ada satu, yaitu sinode. Kita hanya bisa beroperasi, menjalankan ibadah setiap hari Minggu karena kita tergolong dalam hitungan jemaat Gereja Toraja. Payanna mokamo tau unturui itu sinode to, nacabu'i itu ianna to, maka kita pasti disebut organisasi terlarang. Ya, untung natannya siapa aku ketua sinode. Kukua do pangala, kenna aku mo Puang Matua tau nabuda liu tau taku lambenni apa. Nakua apa rantannya kamu, Pak? Kukua naumbara leko mbenni. Ia manna natandai tu malaku allo bongi. Allo bongi ia manna malaku. Misa' apa disuanni noka duka. Masannang komi raka to jo banuammi. Mintu' apa napalaku anakta. Mintu' kaparalluanna. Misa' ada apa disuanni noka duka, masannang rak penaanta to. Itulah kita. Dan saya kira inilah yang tatandai kaleta sebagai anak, tentu kita akan memposisikan juga diri seperti anak. Iamo nasanga Puang Matua lako, Puang Yesu lako to Yahudi te kumua, iammi nasanga kalemi tarukna Abraham, pasitondon-tondon ri penggauranna Abraham tu penggauranmi. Pasitondon-tondon ri. Ya. Tapi bagaimana? Ambe'mi umpa'pekitanan sangka' kapatonganan lako mintu' to ma'patongan, ona kamumo kamu tang unnampui. Ya, saya kira itulah. Sama ma dengan kita. Kita sendiri yang disebut warga Gereja Toraja tidak mau menghargai Gereja Toraja. Orang lain yang bukan Gereja Toraja justru mereka yang menghargai Gereja Toraja. Iamo te. Den ia tu buda liu ia tu tau masannang liu ia ke mattumana minna tatak tonganmi tu Gereja Toraja. Oi, masannang liu mo ia penaanna to. Tae' natandai kumua kalena tu mukkun natatak. Itulah. Siapakah itu Gereja Toraja? Adalah semua orang yang sudah berjanji melalui baptisan, pengakuan iman, dan lain sebagainya. Itulah mereka. Mindara kisikona tu Gereja Toraja? Tidak ada satu pun pribadi. Tapi semua pribadi yang sudah mengaku, semua pribadi yang sudah menyatakan ini. Bagaimana pahamnya Gereja Toraja tentang kehadiran seorang pendeta? Kukilalai tommu diurapi ndete, mudah-mudahan mukilalai duka siapi Iser. Naskah perjanjian seorang pendeta. Iatu naskah perjanjian seorang pendeta adalah hidup di tengah-tengah jemaat. Tuo lan tangnga-tangngana kombongan. Ia naskanna to, tangia ia melayani. Tapi kehadiran hidup di tengah-tengah jemaat. Matumbai na ia tu hidup di tengah-tengah jemaat tu menjadi naskah perjanjiannya? Kenapa bukan melayani? Karena kita dalam iman mengatakan bahwa pendeta itu adalah wujud dari kehadiran Allah. Kapayananna, kama'dionanna ren Puang Matua lan tangnga-tangngana kombongan. Ia kita paham tato tu tentang pendeta. Pabuda tau tang maleso matumbari naparallui pandita. Buda jemaat Tidak jelas kenapa panggil pendeta. Karena apa? Tae' bangsia naperangi tu jemaat, tu pandita. Ia bangsia ia la tongan. Ia tu lan atur pandita. Itulah. Padahal pendeta dalam paham Gereja Toraja adalah simbol dari kehadiran Allah. Ia tonna aku pendeta jemaat, kupekutanan aku lako penatua diaken, matumbari mitambaina'? Ia na tae' namaleso la sule na aku. Saba' buda tu penatua diaken nakua ia bangmo tu tugasmi pandita pogau'. O apara tugasku? Pokadanna' kada itu tugasku. O kamu umpokadanna' tugasku kianu. Tapi apa tugas seorang pendeta? Den kuappa misa jemaat, 17 bulanna tae' pendeta. Kukutanaimi kukua, selama 17 bulan denraka tau batal didio? Nakua tae'ra. Denraka tau batal menikah? Nakua tae'ra. Denraka nabatal tau ma'gereja ke allo Minggu? Nakua tae' dukara. Denraka nabatal tau ma'perjamuan kudus? Nakua tae' dukara. Denraka nabatal tau dikaburu'? Nakua tae'ra. Kua denraka batal tau ma'kurre sumanga'? Nakua tae'. Kukua sulemoko kita pandita, tae' bangsia pale gai musae. Dadi nasang bangsia tu apa? Tidak ada yang terkendala, semua bisa berjalan. Karena itu, apa sesungguhnya tugas pendeta? Ianna dalam formulir Gereja Toraja, lan kada mangulampa Gereja Toraja, tugas pokok pendeta itu adalah penjaga jiwa jemaat. To la ungkambi' sumanga'na kombongan. Penjaga jiwa. Umbani kua to mangkambi' na ia la direnden? Bisaraka ia to? To tatanga-tanga itu kita pandita to. Tae' siaki raka tu to mangkambi' direnden? Tama tanga-tanga duka itu kita to dikambi', tae' siaraka na kita mo dikambi' na kita ma'renden? Inilah. Saya sering katakan bahwa di jemaat itu hanya satu kebenaran, yaitu keputusan bersama. Itulah menjadi standar. Iamo to na dipa'dokkoan dolo, disuloi nasang dolo, namade dialan kada turu'. Itu akan menjadi panduan. Ma'buda ia tu tau karena tae' naturu' ra'tai, o tae' ia namorai tarimai. Makanya ianna ma'sidang klasis tau na aku sae, na aku hadiri, inang kukutanai nasang dolo tu peserta sidang. To patallo siakomi raka jio jemaat mitu sae te? Tae' siaraka mi ditalo nasang bangri? Saba' iammi to ditalo bang tu sae ma'sidang, torro sala tu lelean. Sule dako' dibawa tu keputusan inang sisokomi palanni lemari. Saba' ia bangsia tu to patalo-talo tu la tongan. Da kita mimorai male ke mokai tau umperangikomi. Ia tu patalo-talo nasua male. Ba'tu la patalo tongan si. Baina lambang ri banuanna patalo-talo, pa ianna malemo sirau solana, tang nasaramo mbukka ulelean. Itulah kehadiran seorang pelayan. Hari ini kita akan menguraikan Pendeta Iser Manan. Umba la dikua umpokadai tu kasiulanganta te taunna Puang. Ya. Pira anggaran te Isa, kamu buni. Oke. Tania sia kas dipake te. Oh iya. Saba' ia tonna aku diuraikan, saba' pendora aku diuraikan lan jemaat. Pendora pendeta jemaat. Ia tonna aku pendeta jemaat, tonna la diuraikan, kukua tidak boleh ada tim. Tidak boleh ada anggaran. Apa jadi? Wah, ya. Silakan yang minda komi tu umpomasannang na rampo, minda komi tu umpomasannang na selama lanna jemaat, silakan buat kegiatan sendiri. Karena penguraian itu adalah perayaan pelayanan seorang pendeta. Perayaan pelayanan. La minii ungkilalai, la minii unnannunganni, la minii urreken-rekenni bagaimana Tuhan memelihara kamu melalui hamba Tuhan ini. Iamo ditangnga-tangnga to. Kukua tae' bangsiara kukumenassang ke inan selamana 6 taunna, selamana 5 taun, tae' tu rongko' miapparan, tae' tu kamana-manan miapparan, iamo to na tae' apa mipogau', tae' dukara kukula menassang to. La kunii duka kudikka kaka'-kaka' kaleku sule to. La kunii duka kudikka untandai pelayananku mua tang keangga' pale te apa kuanggarang. Itulah perayaan pelayanan seorang hamba Tuhan. Bagaimana Tuhan memelihara kita lewat hambanya ini. Saya kira itulah. Umba nakua Puang Matua umpakaboro'komi, umba nakua Puang Matua ussisolangkomi ke allo ke bongi ullendui te taunna. Itulah yang kita ucapkan syukur hari ini. Iamo te tu diangkaran kurrean sumanga'. Iamo te tu dipamaindanan dio olo mala'bi'na Puang Matua lan te attu totemo. Karena itulah bagaimana kita mengatakan hal ini. Saya sering mengatakan bahwa apa yang kita lakukan itu adalah respon. Ianna dikua ma'persembahangki, biasa dikua la diben apa tu Puang Matua, na biso ia la diben apa tu Puang Matua, na ia meben. Puang Matua raka ia tu kalala to kumua kita la benni apa. Tapi kenapa? Apa ia pale, umba ia pale dikua la umpopa'dokko itu disanga persembahan? Biasa kukua lako tau, lako kamu sola nasang, matumbari to na tang rapa' apa penaammi, ke lokomi tongkon mima'bullian bai sia, misulemo to matumbari na tang rapa' penaammi ke tae'pa mitila itu sangbanuammi. Na mangkamo diben duku' jo to sara' nina, denmo ia lalan, denmo ia tu tana jo to. Pa ianta sule lako banua, na ditunu sia tu bai, matumbari to na haruspa miben tu tampak baimmi mendadi tila'na. Kenapa? Ya, biasa kukua mo to, kukua bisa raka, biasa raka den sangbanuammu ibu pendeta tila ko palongko' bainna. Biasa sia la. Yo. Biasa, bisa raka to dato ia bangmo tu marengko na benni. Tae' attunna lan sia-sia lan ntapai. Bisa raka to dato ke ia bangmo tu marengkona. Atau ngaraka? Bisa raka to? Ya. Oh, ianna kasipatuan maraya digaragai. Pa umpolai lalanna, ya, ia to tu parallu. Iamo to nina nasuleki dikua, matumbari na parallupa ditila tu sangbanuanta ke suleki. Matumbari to. Oh. La dipake umpamaindanni, la dipatorro matasak tu kasiulanganta, na ditanda bilangi tu karamponna, ditanda bilangi tu kasiulanganta. Jadi ternyata iate pale te mai apa ke denni diangkaran. Tayora iara kumua nakurang duku'na tu sangbanuanta le. Ia na iko bilang nakurang duku'na iamo to tabenni duku'. Tapi dikuari la dipamaindan tu kasiulangan, la dipake untanda bilangi tu kasiulangan, la dipake untanda bilangi tu karampoanna. Iamo to na dipatento. Ya. Pada bangsiamo to tu nangkaran persembahan. Tae' ora na dikua tae' apanna tu Puang Matua. Tae' ora na dikua kalala tu Puang Matua. Tasorongi, tae'ra. Dikuari la ditanda bilangi te apa nabengki. La diangga' te tan apa nabengki. La dipamaindan. Itulah. Itulah. Bersyukurlah. Sama dengan itu, ya, Pendeta Iser, hari ini kita akan menguraikan apa tu la taangkaran, apa tu la tapokada, mendadi tanda sa'binna, la dipake umbilangi tu kama'dionanna ren lan tangnga-tangngana kombongan. Saya kira itulah diben, diangkaran, la mendadi tanda malesona. Iamoko to kukuami ko, ianna tae' bangkomi kita parannu, tae' bangkomi kita umpoparannu na rampo na, tae' bangomi kita to rapa' bangomokomi. Tae' duka siarai na la didaka' to tu kainan tangga. Dan saya kira itulah kita mencerminkan diri kita sebagai orang percaya. Kita mencerminkan, ya. Saya sering mengatakan bahwa, iamo to kupokada-kada dukoi, pa nasangomo tau Pendeta Pindan, lona duka bangmo. Ya. Kukua ia tu kuota pindan, tannia ia kewajibannya jemaat. Salah ke la nikua kewajiban. Tapi kuota pindan itu adalah cara jemaat menghargai pelayanan pendeta. Iamo to na diala dari persembahan syukur. Cara kita menghargai. Umba la dikua nanggai pelayanan seorang pendeta. Aku mo pandita ko yoyo na iam dika to ku den sangmaneku ne Lembang. Sitonganna kaka ia pa disanga bang dika adingku. Berarti na matuamo aku pale dikka. Bai mai iamo to karena, ya. Seringkali kukua umpokadai, bagaimana kita mau mengerjakan sesuatu kalau kita sendiri tidak mengerti? Bagaimana jemaat berjalan kalau mereka ini? Kukua umba dikua nanggai, umba dikua umpatorro maindanni, adalah dengan cara itu. Ya. Umba dikua umpatorro melo tu pa'kamayanna. Ianna dipokada na tae' bang ditiro tu kapayananna iamto tu nasanga to matua, mindan tiro pasa' jujuk pandang. Dan saya kira inilah. Dan karena itu, saya sering mengatakan ini. Papayanni. Tannia taunna tu parallu diangga', tapi passanan dio kalena. Tannia taunna tu miangga', tapi belanna to mekaalukki. Aluk dio kalena dipapassanni tu parallu dipamaindan. Itulah. Dan saya kira hari ini jemaat, ianna tang la maindan lako jemaat tu pa'kamayanmu Pendeta Iser, o na tae' tala buda-buda te, tae' tala pirade' kenna la angkiangga'. Napatorro mintu' sara'na kombongan ma'dio ren umpamatasakki. Na ia kenna la biasa-biasa bangri na ma'din lambangraki ruangan kenna. Tapi inilah wujud sukacita jemaat. Inilah. Dan sekali lagi, reken-reken nasang itu mintu' apa, tae' na misa' bangri ditiro, dipasiumpumpu nasang, na mendadi kapayananna. Kumua kitamo te mai tu to mekaaluk, aluk lan kasaranian mentu'tun lan Gereja Toraja, iatu to mekaaluk, to manarang umpaokoi okoranna tu mintu' apa kiangga', umpabayu-bayunna te mai mintu' apa anna kiangga', na torro maleso, na diporapa' lan katuoanta. Denno upa' tapoupa', paraya tapoparaya, inde kasanginanta mendadi umpamaindanni dio olo mala'bi'na Puang Matua, te passakkena annan taunna ullendui te taunna, dennopa napomatotoi rannunta, tu tontong umpapayanni sitarru'na. Amin. Kita tunduk sejenak. Apa yang akan kita mau katakan kepada Tuhan, apa yang kita mau renungkan dalam hati tentang hubungan kita dengan hamba Tuhan ini, sebagai perwujudan Allah sendiri yang hadir di tengah-tengah umat-Nya untuk memelihara kita, untuk memberkati kita, dan untuk menuntun dalam hidup kita. Adakah yang harus kita sampaikan kepada Tuhan sebagai refleksi dari ungkapan syukur kita dan sebagai komitmen kita sebagai orang yang percaya kepada Kristus melalui sebuah persekutuan di Gereja Toraja, secara khusus di Jemaat Sangkaropi di Klasis Sa'dan ini? Mari kita kukuhkan semuanya itu dengan kita berdoa, mengucapkan doa Bapa Kami. Kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, tiba saatnya hamba Tuhan Pendeta Kristiani Isermanan akan diuraikan dari tugas pelayanan pendeta di tempat ini. Sebelum Pendeta Kristiani Isermanan, Sarjana Teologi, diuraikan dan melangkahkan kaki bersama keluarga dari sini, marilah kita menyatakan penyesalan dan pengakuan dosa kita di hadapan Tuhan, serta memohon pengampunan-Nya. Ya Tuhan, saya mengaku bahwa selama melayani di jemaat ini, saya tidak luput dari kelalaian, kesalahan dalam tutur kata, perbuatan dan sikap hidup yang tidak berkenan kepada-Mu, dan kadang tidak sanggup menjadi pembawa damai sejahtera. Kasihani kami, ya Tuhan. Semua penatua dan diaken. Kami sering tidak bersungguh-sungguh mendukung pendeta dalam pelayanan. Kami pernah menghindar dari tugas pelayanan. Kami pernah membiarkan pendeta sendiri selepasnya kami mendampingi. Kasihani kami, ya Tuhan. Semua jemaat. Ya Tuhan, sebagai umat-Mu yang dilayani oleh hamba-Mu ini, kami mengaku bahwa kami pernah tidak menerima dengan baik nasihat dan teguran pendeta. Kami pernah memikirkan, mengatakan, dan melakukan tindakan kepada pendeta yang tidak seturut kehendak-Mu. Kasihani kami, ya Tuhan. Setulus dan sejujur apa kita membaca kata-kata ini, mengakuinya di hadapan Tuhan. Tetapi siapa pun kamu yang datang dan tunduk dalam penyesalan, berita anugerah dari Allah dinyatakan kembali. Kembalilah tenang, hai jiwaku, sebab Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Iya, Engkau telah meluputkan aku daripada maut, dan mataku daripada air mata, dan kakiku daripada tersandung. Amin. Sudah kudapat sayang Tuhan, meskipun banyak ku berat, melihat itu aku heran, akan kasih sayang yang ajaib. Tak aku tahu karunia serta memuji rahmat-Nya. Hamba Tuhan, Pendeta Kristiani Isermanan yang dikasihi Tuhan, saya persilakan untuk berdiri. Dalam iman, kita meyakini, kita menjalani, kita melihat, dan kita mengakui bahwa saudara telah melayani jemaat Tuhan di sini, baik dalam memberi kesaksian tentang Injil kasih karunia Allah, maupun dalam memelihara kawanan domba Allah yang telah ditebus-Nya dengan darah-Nya, sehingga jemaat Tuhan tidak kekurangan kasih karunia dalam menantikan pernyataan Tuhan kita, Yesus Kristus. Sebagai kesaksian saudara kepada jemaat tentang perbuatan Tuhan selama saudara melayani, maka jawablah pertanyaan berikut. Yakinkah engkau bahwa selama melayani di sini, baik dalam suka maupun dalam duka, saudara telah memperoleh kekuatan yang melimpah-limpah dari Allah? Apakah engkau yakin? Ya, saya yakin. Tuhan Kepala Gereja, yang oleh-Nya semua turunan di dalam sorga dan di atas bumi menerima nama-Nya, kiranya tetap menguatkan oleh Roh-Nya, sehingga Kristus diam di dalam hatimu, dan engkau semakin berakar serta berdasar dalam kasih. Karena engkau telah melayani jemaat ini dengan masa tugas yang sesuai dengan ketentuan tata gereja Toraja, dan masa tugas itu perlu diakhiri, maka pada hari ini, Sabtu, tanggal 29 bulan Oktober tahun 2022, atas nama Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja, saya menguraikan saudara dari tugas pelayanan pendeta di jemaat di sini. Tuhan yang telah memulai pekerjaan yang baik di antara kita, Dia pulalah yang akan meneruskannya sampai pada akhirnya, pada hari Kristus Yesus. Berangkatlah dengan damai dan sukacita. Doa dan dukungan jemaat ini mengikuti engkau dalam pelayanan di tempat yang baru itu. Suami dan anak-anak, silakan mendampingi si Ena.